Fendre la nuit étoilée. C'est tiré de Dimension aéropostale. Les gars de l'aéropostale étaient seuls lorsqu'ils prenaient leur coucou pour un long vol d'avion courrier, d'escale en escale. Au ciel, une masse compacte, le poteau noir, plein de pluie, de grêle et de tourbillons froids, sans protection contre intempéries et vents. Porter le courrier, quel que soit le temps, peur. Naviguer sous les étoiles, nez à l'air, perdre sa route et se retrouver en mer, au large, loin des siens et de tout secours, transatlantique, et tenter le vol de nuit. Avec Guillaumet, se cracher sur lac froid, survivre, mais n'en faire un grand discours. Avec Saint-Exupéry, décrire l'air, imaginer Petit Prince dans le ciel. Avec Mermoz, chercher toujours plus de vols, nouveaux, originaux, décoller sans peur. Avec âme, compter les étoiles de nuit, trouver le baudrier d'Orion sur l'avant. Avec reine, ne plus être otage, seul. Baliser ligne de feu, tourment du noir, sans instrument, ne pas s'abîmer en air. Saint-Exupéry, en vol, n'a pas tant peur. Dessine, crayonne ou scrute la mer. Parfois, il se trompe dans son plan de vol, rajuste son écharpe quand il a froid. Il dirige une ligne, courrier de nuit. Il aime piloter là-haut dans le noir, repérer 20 constellations dans le ciel. Sur le papier, bien souvent, sa plume court. Pique la lune, c'est un rêveur de vent qui pense semer des monts étoilés, seul, quand l'avion ronronne, bercé par les airs. Extrait de Aix, tiré de Dimension New York. C'est Saint-Exupéry à New York. Tu sors du 240 Central Park South, où tu habites depuis quelques mois, et tu te diriges vers le parc. Il fait encore un peu frisquet en ce petit matin du printemps 1943, et tu fermes le col de ton blouson d'aviateur après avoir pris le soin de renouer ton écharpe beige. Dans le parc, tu rouvres ton vieux blouson. Tu en sors un petit paquet de lettres chiffonnées que tu veux relire. D'abord celles d'admiratrices, la plupart sans intérêt. Ah, tu viens de sortir une lettre de ta chère mère, restée en France, qui te donne des nouvelles de la famille. Tu souris. Elle t'a toujours écrit en ornant soigneusement ton titre sur l'enveloppe. Même lorsque tu lui disais, à Caljubi, que cela te gênait devant les copains pilotes, et surtout devant les coupilles, tes mécaniciens de l'aéroplace. Tes exploits dans l'aéropostale, je les connaissais par cœur. Tes tentatives de record aussi. Ta panne dans le désert de Libye, que je t'ai entendu raconter fort placidement à la radio,
tes sauvetages d'autres pilotes en Afrique et bien sûr dans les Andes, ton cher ami Guillaumet. Ta récente tentative de raid New York Terre de Feu t'a valu de longs mois d'hospitalisation au Guatemala, de convalescence à Los Angeles, puis à New York. Ta femme, Consuelo, t'a sauvé la main. Tu ne la remercieras jamais assez. Les médecins voulaient t'amputer. Couper une main d'écrivain, une main de pilote. Tu en as gardé des séquelles de cet accident grave, notamment cette démarche lourde, un peu claudicante, que tu essaies de cacher lorsque tu te présentes aux autorités militaires américaines pour tenter de les convaincre de reprendre du service dans l'aviation. Tu ne peux vivre sans piloter, tu ne peux vivre sans écrire. Il te faut les deux. Et tu n'aimes pas cette vie oisive que tu mènes à New York. Pendant ton séjour à Los Angeles, la douce Annabella t'a lu et relu La Petite Sirène et d'autres contes d'Andersen. Cela t'a peut-être donné l'idée du conte que tu es en train d'écrire maintenant à ta table de travail, sur du papier calque. Je ne sais. Il me semble que tes amis mécanos disaient déjà que tu dessinais souvent ce petit bonhomme. Tu écris une histoire de petit garçon, toi qui n'as pas eu d'enfant. Une histoire d'amitié, toi qui en as eu tant. D'apprivoisement, toi qui avais un fennec et une gazelle à Cap-Julie. Une histoire d'étoiles, d'espace et de terre que tu peaufines tout en crayonnant dans la marge ton personnage. Un jeune aviateur d'abord, en tenue kaki et la fleur au bec, puis un petit prince à épaulettes. Et tu ne peux savoir la résonance en moi de ces mots.
serpent d'infant. Ce sont des extraits. Pique le serpent, l'enfant dans le désert. Plonge en piqué le pilote de guerre abattu dans la mer. Remonte dans son paradis astéroïdien, le petit blondinet, retrouver ses volcans, soigner sa rose. Descend se reposer dans un champ d'algues, l'auteur, qui se disait fait pour être jardinier. Et le renard, et le baobab, et la gourmette, et la carlingue, perdue, retrouvée. La rose, la gourmette et le jardin d'algues. Dort une gourmette au large de Riou. Vient un vieux pêcheur, trouve le bijou, le nettoie un peu. Dedans lit un nom, Saint-Exupéry. Avec son prénom, la date d'achat, écrit plus petit de Consuelo, son épouse, qui, capricieuse fleur, elle qui toussait, consolait son prince. Celle aux 3 épines, ô B612, petit paradis. Tonio, tu voulais être jardinier, rêver d'envoler, tu gis là-dessous, jardine les algues, souris au mur, ton Éden est là. Paradis perdu. Piquetis d'étoiles, ciel bleu nuit, pivotant au jour dans sable poudreux. Pique le serpent au front venin. Perfore la peau du petit prince, perdu dans le désert, ergue pierreux. Perforer mon moteur, réparer. Parti sans moi, pilote égaré. Pars-tu retrouver plante fleurie? Pars-tu vers ton paradis perdu? Pourquoi quitter l'humain qui t'aimait? Pourquoi ton renard apprivoisé? Pourquoi préférer planétoïde, petit, pour les couchers de soleil? Petit, rangeras-tu ta planète? Petit volcan, ramèneras-tu? Père d'épines, couperas-tu? Père Dieu, au vent, couvras-tu? Père pour toi serait devenu pilote dans l'aérobostal, pilote abattu en fin de guerre, pilote fauché en plein élan, près de Marseille et de mon château, près de ma mère et loin de ma femme, près du planier, plongé dans la mer, pris par le feu, puis pris par les flots, pris de panique mon assassin, pris de remords au-dessus de mon nom, peur qu'on le retrouve et reconnaisse, peur, des années se terrera loin, peur, pilote allemand se taira, papa du petit prince abattu. Pas par là, près des Alpes, pas là, pas paniquer, pas pleurer, non, pas. Paradis perdu, Consuelo, paradis de mes jardins d'enfance, paradis d'un bel astéroïde, perdre pied, sans parachute ouvert, périr en mer, perdu pour patrie, pétale, plume, en pleurs pour mon planéton en paradis, pour quelques pétales protégés. Pour moi, l'auteur, Tonio, Saint-Exupéry, en mer, gît, en vol, péri.